Sikla Jorani Phan channel o haino hai jotono lamsogo. Phaidi chwng tini bo haino kaisa kwcham story ni bisingtwi swrwng laiano. Omo jotono khwnajak hai se. O story hwnkha khe khoroksa farmer, khoroksa farming khainai, bo takhum riphu. Hwnkhe bini takhum masa daily no rangchakni bwtwi twi hwno, twisa, twisa khe. Hwnkhe a toktwi phalwino, a twisa bini salbrum toktwi twisa, twisa twimani, abono phal phalwino bo bini family ni joto nangmani khoros bo cholio mohai ta. Haikhe daily mohai kheno bo twisa, twisa man mano phalo, bini nukhungni joto khoros bo sana khlaio, omo hai wngwi din lai phaikha. Ekdin salsa khe bini thani o kaisa lub nangwi thangkha. Abo tamo hwnkha khe mohai, bo uansukha, "Ang to daily rangchakni toktwi twisa twisa mano. Hwnkhe o takhomno jodi bohok raphuru kha hwnkhe to aswkni toktwi ang bebakno waisa bai manbainai. Abono phalwi ang gwnang wngano, nok tangano, gari paiano, jaga paiano, rang kwbangma khatiwano, tei samung tangyawi ang chawi mansinai." Hai hwnwi bo lub nangwi a takhumno ekdin salsa khe romwi bohok raphuru kha hwno. Jephuru takhumno raphuru kha, toktwi twisa bo manliya. Aphuru khe kwpal waisa bai thap. Is! Mo ang mo tam khlaijak kha. Waisa bai mana hwnwi sawi ang mo takhumno se bwthar rijak sibla. Aphuru khe bo realize wngkha. Agi twisa twisa phano manwi tongmani, tabukle pura yak bukcha. Hinkhe story khe mohai. Chwng jotono khwnajak hai diba na. Moni moral lesson tamo? Ang tabuk no kisa related ang kisa sawano. Naidi. Chwng kwbangma gari chaloknairok wngwi bo. Omo just for example se do. Chwng bus chaloknai hindi, passenger gari chaloknai hindi, jekunu tip gari tip. Doi chalogwi saboni se sabo. Bwi salo dui tip manthana ang char tip de nai mano. Chat, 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 chat solaio. Haikhe boraya boro chukhurub laio hinwi chwng khwnalaio. Kirima singcha. Abo tamoni bagwi amhai wngba? U bwini slai ang taisa da nai mano. Dokha ta koi ko, waisa bai. Haikhe se bwini sai bwi 2000 khaikhe ang 4000 khainani, bwi 5000 khaikhe ang 10,000 khainani. Mohai. Tabo rubber ranai rok wngwi bo haino. Chwng kwbangma rubber ranai nugo. Chwng tabuk to chini sara Tripura o rubber baimang kupulung hai diba. Ekdom yapai hamya hamya nokphang rok to raya. Nokphang rok kwbangma ranai bo tongo. Nokphangni yapai bai borok nawi raraimani yapai onek phero. Phiyaba joto le haiya. Kaham bo tongo. Haiphano chwng maximum chwng nukmani rubber ranai rok chwng tamo khai belai no yapai hamya. Do tai ko. Ekdige ani ya, abo bo kaisa maya nangya wngo. Tai yapai milik khe rana khe to kisa thamogwi sajogwi bo rana nango. Bwswk to doi maya phano wngnai. Hwnkha hwnkhe tangwi hwnkha hwnkhe kom somoio dakti dakti painani. Nijini yakungo no niji, nijini kwpalno niji, nijini manthaino niji abo khoti khlai tongma se kwlaio. Abo bo mungsa. Romni tabuk kebo bebsa banijyo khainai rok. Imandarni bebsa banijyo o hwnkhe chwng tamo nuk belaino chanani tugo. Imandarni bebsa banijyo o hwnkha hwnkhe. Hwnkhe chwng onek jorao tamo khai kwbangma chwng nugo dui nambari. O nini imandarni logi ono dui nambari dalogwi rw tako. Tangwi hwnkha hwnkhe dakti, dakti manani, dakti chanani, dakti gwnang khanani dowi imandar bai thangkhe to lero. Ei, mohai khlai chwng kwbangma bebsa banijyo rok bo haino chwng mohai khe dui nambari suru khai rw. Kwbangma bo manjago. nijini jibon se ulo khe hamna chana uansuk thani o nijini jibon se ulo khe ses. Hingkhe omo just kaisa for example se, ang kebono kuno target khai samani ya, kuno mind ta khaidi. Mane omo just kaisa swrwngna bagwi samani ta kok. Naidi chwng life o imandar bai thangkhe to belai ni leru, hai phano imandar ni kamai abo belai ni kaham. Aro God's ni blessing bo tongo. Hingkhe aboni bagwi phaidi life o chwng mono swrwng laiano. Takhum rinai je daily rangchakni toktwi manwi tongmani. Waisa bai raphrumani bo tamo wngkha bini bebak joto bo ama abono raiwi tongkha hingkhe bo twrwk twrwk bo gwnang sakhamo. Phiya bo waisa bai chana muchungmani, waisa bai hamna muchung thani o. Waisa bai bank balance kwbang khlaina muchung thani o. Waisa bai tai samung se tangya se chasinai jatni uansuk thani o. Bini nokhung, bini langma deraui thangkha. Chini kwbangmani jibono mohai wngo. Chwng waisa bai hamnani chanani sakthar lai thani o. Buini sai swkang khachigwi sogwinani muchung lai thani o. Buino uklogo kalangwi ang buini sai swkang thangnani hwnwi batai lai thani o. Amhai dolai thani o no chini deramung sobse besi nukjakugo. Hingkhe tinini ani se story ni bisingtwi kok thaisa thaini aswkno norok o story ni bisingtwi kisisa swk phano swrwngmung jodi mankha wngkha hingkhe norok channel no subscribe khlailaijadi, share rok khailaijadi. Mohai ta. Hingkhe jotono kaham kwrwng tongdi, next time haino hai norokni bagwi swrwngjaknai video tubui phai phinai.